Ja, Franciszka, biorę Ciebie, Pawle, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Życie nie opuszczasz do śmierci. A broken heart is all that's left. Rodzina mi się rozjechała, ty w górach, Franka w Nowym Jorku. Sprawdzasz bilet do Stanów. W kapeli nikt nie zna angielskiego. Jak ja im nie pomogę, to kto? Nie miałem na to wpływu. Wiesz, jak ona jest, chodzi własnymi ścieżkami. Pomachała mi z okęciem. No tak, ale Franka pojechała zarabiać tam kasę. Kilku dni coś się z tobą dzieje. Nic się nie dzieje. Nic o czymś nie wiedział. Franka robiła kopię faktur. Może sprawdził byś u was w domu. Ja czuję, że ona nie jest ze mną szczera. Powiedziała, że musi wyjechać, tak jakby ode mnie uciekała. Myślę, że bardzo przeszło podczas wyjścia w ciąży. Tylko ja czuję się z tym więcej. Człowiek nie chce o czymś mówić, potem przychodzi ten moment i już jest za późno. Prawda sama cię dogoni. Dali mi dach nad głową, załatwili mi przyzwoitą pracę. Ale któregoś dnia pani bardzo przyszła do mnie. Jak się poznaliśmy, jak zamieszkaliśmy razem, jak braliśmy ślub. Czego się bała odrzucenia? Jeśli tak, to ona nigdy nie wierzyła w naszą miłość. A ja wierzyłem. Myślałam, że akurat ty mnie zrozumiesz. I nie potępisz. Ja cię nie potępiam dlatego, że urodziłaś dziecko. Ale dlatego, że mi o tym nie powiedziałaś. Mówiłaś, że jestem dla ciebie najważniejszą osobą na świecie. To jesteś! Nie! Dla ciebie to nic nie znaczyło, nic! Naprawdę myślałem, że ta więź jest wyjątkowa. Bo jeszcze nigdy wcześniej nie byłem tak szczery z żadną kobietą.